aşama olan kurutma aşamasını göstereceğiz. Köpeğinizin kurutma makineden korkmamasını sağlamak için adım adım alıştırmanız lazım. Tıpkı banyoya sokarken, suya alıştırırken yaptığımız gibi bu işlemi de adım adım yapacağız. Yine size rahat olmanız çok önemli. Köpeğinize karşı liderliğinizin tam olması çok önemli. Hayır. Bu konuda köpeğin kurutmasına izin vermiyor zaten. Kendi kendine kurusun demeyin. Yine bu doğada onlar için olmayan bir nesne, bunu da unutmayın. Alıştırma aşamasında kışın en çok lazım olacak şey kurutma makinesi. Alıştırma aşamasında sabırlı davranarak bu işi de halledebilirsiniz. İlk önce sese alıştırmanız gerekiyor. Ev içerisinde elektrik süpürgesi, robot, sesli aletler, kurutma makinesi gibi sesli aletlerden korkuyorsa köpeğiniz, öncelikle sese karşı alışkın olmaları gerekiyor. Likya'nın şu anda ilgisi dışarıya doğru. Eğer olur da köpeğiniz mesela banyo sonrası yerlere yatarak kendi kurulamak isteyecektir. O yüzden önce yüzünü kurulamanızı önerdim. Bu isteği azalacaktır. Şimdi dışarıya karşı da ilgisi varken ben kalkıp bunu pataküte açarsam köpek bir anda ne oluyorum diyecek. O yüzden önce ilgisini kendime çekiyorum. Ardından zihni bendeyken bu sesi ona tanıtıyorum. Git ya. Gel bakalım. Dur bakalım dolandı. Bak bana. Aferin kızıma. İlgi çektik. Gayet sakin bir şekilde karşıladı. Onun için umurlu değil. Tekrar döndü. Bir daha açıyorum. Evet. Likya'nın çok alışkın olmadığı bir ses. Bu benim için daha iyi bir durum çünkü ne kadar zorlarsa o kadar size anlatırken tecrübe yaşamış olurum. Biraz kaçma eğilimine girdi. Bu ses de ne? Beni neden buraya sıkıştırdın? Şimdi bu biraz sıkıştırma gibi, baskı gibi oluyor ama kaçmasına izin verdiğimizde tekrar yakalayamayabiliriz. Aslında ara ara da izin vereceğim. Onu çok fazla da sıkmak istemiyorum. Şimdi tekrar aşağı adım başlıyoruz. Korkmasını desteklemek için yok bir şey kızım ama bir şey olmaz diyerek böyle sevmeyin. Var bir şey yani, kurutuyorsunuz onu ve bu korkuyu desteklemiş olursunuz. Evet kork, var bir şey. Ama öyle değil. Korkma, var bir şey ama senin güçlü davranman lazım. İyi mi kızım? Hoppa. Şimdi ben yer değiştiriyorum. Likya, buraya gel. Likya. Likya'yı tasmayla yönlendireceğiz. Gel bakalım. Siz de aynı problemi yaşayabilirsiniz. Çok doğal. Gel bakalım. Şimdi bir yere sabitleyerek kurutmak onlar için en iyisi. Kesinlikle köpeği zorluyoruz. Bu işlemi yapmasak olmaz mı diye düşünmeyin. Biraz önce önemini anlattım. Tekrar baştan. İster istemez köpek bu sesi alışacak. Gördüğünüz gibi kuyrukta hiçbir problem yok. Kapatıyoruz. Aferin kızım. Biraz vücut duruşu strese girdi. Onu rahatlatmak için biraz masaj yapıyorum. Çünkü bu vücut duruşu korku, tedirginlik. Bunu hissediyorum gözlerde ve vücut duruşunda. O yüzden saklanmadan bu işlemin devam etmesi için şimdi bakın, Likya çok gergin. Ben hiçbir şekilde sabırsız davranmıyorum. Birazdan değişimi göreceksiniz. Sabırla izleyelim. Çünkü sizin köpeğinizde de aynı problem yaşanabilir. Eğer siz bu işlemi burada bırakırsanız zihninde o, evet bu kötüydü, tekrar bu sesi duyarsam korku duymalıyım, kaçmalıyım, bu şekilde kalacak. Bunu zihninde olumlu bir şey olduğunu anlatmak için adım adım ilerleyerek sabırla bu işi yapacağız. Tekrar açıyorum.
önemli. Bu şekilde kurutuyoruz. Bakın artık biraz daha rahat. Biraz daha rahat. Genişlediğini görebilirsiniz. Bu şekilde ona güven vererek bir şey olmadığını, korkmaması gerektiğini anlatabilirsiniz. Kuyruğu çıkarmak en önemlisi. Bu işlemi en çok kulak, kuyruk gibi dar bölgeler için yapıyoruz. Kurutma işlemi tüylerin havalanıp kuruması için çok önemli. Bakın hemen de kurudu. İlk defa karşılaştıkları bir şey olduğu için sabırlı davranmamız gerekiyor. Onların doğasında her zaman belirttiğim gibi böyle şeyler yok. O yüzden sabır sizin anahtarınız. Köpeğiniz zaten size uyacaktır. Bakın kuyruk daha sakin.